Assalamu alaikum, Soninkara jama, a do Soninkon xa mukanan su, o da xa kuɲi ti xa toxon ŋa, a do xa jammun ŋa. O do ɲusu ɲalli kata xa yi, ma ke ŋona to do fare ɲalli kata xa yi. Fare kebe ga bakati o ku immenu jamanen ŋa Gambia. A ga baka noxu be Gambia, ke ɲa ni Saɲa. Harsa o ɲusu ke, a tokkinten na ho ɲa yi, xibare kebe ga ɲi a ga ɲa Saɲa deben noxon di. Ken ga ni i ga da Gambiyan kalleminen kari, i ga tini kebe da ŋa Jibril Sise, a kallana ke ga ɲa Senegali sinŋa. Ken kallen sababun ŋa, Saɲa fo nan xayun bogu killen kamma, i proteste hibe ga ra koy nanti i di i butte, i di butten de o awa nan i kontani mbalaxun tuyindi, Gambia soronŋa do Saɲa soronŋa, especially Saɲa security forces nu, hibe ga ni xo police nu ŋa. Mi ga daga na ma kata police nu station nu ŋa, police nu kanŋa, na imbella i na bi xa xeremendew, ma ke ŋa nan dangi nan daga kata Chinese nun xa ni fish meal ŋa, Chinese nun ga ɲexen dabarini dingira be na imbella i na bi xa xeremendew. Lenki ke ano o ɲusu headline ŋa. O warni kata ɲusu ɲimme detail ŋa. Yo xa kata o gargara detail ŋa, ke ɲa ni, sere be ga ke ɲusu ritini xa dangani, ke ɲa toxon ni Soninkara Gambia Musa. Sere be ga na o ɲusu ke fayi mangana terenka, an na duruxoto dangana, an na share, an na like, an na subscribe. Wori, the more like, the more subscribe, o ga kitana o ɲusunu ku noxon di. YouTube xa ga o video ni kuragane, i gi talla lagane, i gi koyini soronŋa YouTube kamma. Ke ɲa ni subscribe, a do like, ken no de mana moxo siri. Saso watengene kata ɲusun detail ŋa. March 19, 2021, Abubakar Jawara, kebe ga ni Dutch Global Trading Company kamaŋa, a di gida yigo, i ga tini kebe dangani Haji Jawara, o su ga kebe tu kebe ga ni Gambia consulat ŋa a taxunten ŋa Angola, xa right now, a hay Gambia yi. Ke ɲa di xoxone, kebe ga ni Haji Jawara yi, i daga Saɲa debe ŋa, i do soronda mitini xore kita Saɲa noxon di, hibe ga xo gelli Saɲa police nu ŋa, a do Saɲa local village nu ŋa, Saɲa debin taxa lemu, a do chief of village, a do Saɲa debugumu, a do developers, hibe ga ni xo masonŋu ŋa, soro benu ga taganden dabarini. Donc, i da mitini xoren dabari, a ma xenpe mitinin xa bane yi, i ware Haji Jawara kane, nan daga kata police nu ku kanŋa dingira kebe daga nan bi. Donc, i mitini ke noxon da, wi sefun noxon di, Haji Jawara tiriyen sababu, ke ɲa ni i na munda, ka kebe ga bi, ko i dangi teke, i ga da proteste ke dabari, i ga da police nu ku ka kebe ga bi, i ri men sababu ni ke yi, nanti wa munda i na ka ke daga na sigindi xadi, na taga xadi, ko a ga ɲi moxo be. A tiri men sababu ni ke ɲa yi. Ke ŋa, ken da Saɲa soro, a do Saɲa police nu, a di kontanindi moxo siri. I ɲaxali moxo siri, i da Abubakar Jawara, a di gida yigo Haji Jawara, i di welcome, i di bismillah, bismillah moxo siri. I ma xenpe ken xa bane, hibe ga ni xo sowoye ŋa, a do kontaniye ŋa, i da tuyindiya, do ni tiga moxo siri, i do ŋanni siri dinka kebe ga ri kata Saɲa community ŋa. Sefen noxon ni no ŋa ni, Haji Jawara ti, police nu ku ka kebe ga, Abubakar Jawara ti, police nu ku ka kebe ga daga nan bi, i wa munda na taga, na wutu gelli ɲiɲe ŋa, parce que i da bi ya xa xeremendew na ɲa xaman xulle ŋa, i wa illa na taga xadi na su ɲama complete. I ga ken masalan noxon di, police nu ɲomindi kata xubey, ken xube siginden paga joppe bane, fofo ma ɲaŋa di hana. Yagara sigindi bane harama kiɲe xenpa ŋa, i ti i xube ɲa hay ken xay. I do ken xa tagande ɲa hay me. A wa ti, xube kebe ga ra siginden joppa, i kun ni raxen bogadi, i ke wa ken xube xa ragana, i wa timmandini, ko i ga mundan timme moxo be. Ken ɲa nda koyi nanti policier ku ka kebe ga bi, i wa wutu geli scratch ŋa, geli ɲiɲe ŋa, na taga, ma ga ɲeme policier nu ŋa munda, a ɲa police kanciya be, i wa ken tagana. A ti policier ku ka bane kebe, i ga da taganden joppa bane, harama kiɲe naxane ŋa fana. A ti wa ken xa dagana, i wa taganden lagana timmandi, policier ku ga munda an timme moxo be. Donc, journaliste nu nda Abubakari Jawara tirindi, i ti ke golli xore, an ga munda na ke golli xore be dabari. Kenan costume mani me. An nan xawa na mani me ferekey. A ti miliyoni 250. Ken ɲa ni 2.2 million dalasi. A ti in xawa na ken ɲa rondi ke project di. I ga ken konno nuxu kebe yi, ken da ɲi maçonŋun xanu tawe golle ke noxondi. I da maçonŋun xanu tirindi nanti, aha, ke golle ɲaŋe, ke polisin ka be ga biya siginde da ɲeme. Xara ba dabarini kan waxati di. I ti xasu sikki noxondi, i wa xube ke tagana i na ɲama, xo police nu ŋa munda a ɲame moxo be. Awa Haji Jawara ti, i di layidu xadi. I gollen ta xenpene nanti xubu ku ga na tage, i ga na ɲeme bane ta, i na ti police nu ndangane xa kampayi. Ayi. Wori, o su ga tu moxo be nanti sasa, hibe ga xo police ŋa, ma ke ŋa security force nu ŋa, i ra nta i tanganden di korosinden dabarini jamanen di without technology. Hibe ga xo computer ŋa, a do digital devices. A ti i ga na ka ke daga, i ga na taga, i ga na ɲeme, i na su fonisini ti computer ɲa yi. Office su ga no, saɲa police nu ŋa munda computer na loken office noxondi, ngolli tayi, a ti na computer ɲa ro na su noxondi. Ken da koyi nanti Abubakar Jawara, a haga xenu golle ɲa yi. I da tirindi nanti, Mister Jawara, mani xa nda nke motivate, mana mani xa nda courage lanke ndi, mani xa nda kera ɲinko landi nanti an ŋa ri ni saɲa police kan dabarini. Woro su ga tu moxo be nanti ke golle be Abubakar Jawara ga dabarini, nanti mansakunda golle ɲa ni ke yi. Ke ti civilian golle, ke ni mansakunda golle ɲa yi. Yo, Abubakar Jawara ti i ke da ke dabari with good intention. Ŋanni siri dinkaxu, a do sirontaxu. Ken ɲa ɲa sababu ŋa i ga munda na police nu ku ka kebe raga ga bi na taga xadi xo a ga ɲi moxo be. A hillandi nanti, ke ni Gambian kan xibare ɲa yi. This is Gambian matter. This is Gambian issue. Ke ti nanti saɲan issue ɲa ni ma ke ŋa police issue. This is Gambian issue. Gambian kan xibare ɲa ni ke yi. Donc Gambian xibare ŋa na ɲa ɲuxusu. O su wan xawa no kitullo me di na me dema, o ga katini na ken solve no moxo be. Hibe ga da koyi nanti o ga katini na ken ɲimbe kari noxo be. Ken palla ti ke, i ke ti saɲa taxalle mayi. I ke ti saɲan ke yi. Yo xa i da ke dabari ti with good intention, ŋanni siri dunkaxu, a do nanti i ni good citizen of Gambia. Gambia rencire ɲa ni ya. I ke ni Gambia rencire ɲa yi. Ke ɲa nda ɲa i ga ke golle dabarini. A ra koni digamun noxo di nanti, sometimes everyone can make mistake. Waxatini yogonu, yogonu wadi na xatawun dabarini ya. Ke ɲa nda koyi nanti police nu ku kambinde. A yogo wadi mistake ɲa na ga bi, xa ma ɲa nanti sere su ŋa nene ka ke nan bi. O na wutu nanti gelli Jibril Sise kallen ŋa. A do nalli police nun kambinde ŋa. O na ken suragata nanti mistake ɲa ni. I da, i wa saɲa community lagana i wi demana, ke waxati xote noxondi. A ra ke koni digamun noxondi. Abubakar Jawara, a ma xenpe ken sefe banayi a ti, 15,000 dalasi, hibe ga ni 15,000 dalasi, a ti wa ken xalisi xa wutu, na kini bonnanan family ŋa, i ga tini ke be ra ŋa ni Jibril Sise. I wa 15,000 dalasi kinni Jibril Sise family ŋa. Xalisi ke, a ti wa kinni chief of police, police chief, police nun xirise, police nun xirise n xa na xalisi ke wutu, a na daga tay Jibril Sise family noxon ŋa. Xo su ga tu moxo be nanti, Jibril Sise, a haga fonnan xayin kara. O ga da mugu ɲusundi moxo be nanti, Yerumba tara na ga giri yaxini, lenbane wa maxa. Ken ɲa ni Abubakar Jawara ti, i demande i wa munda an kiɲe gelli Jibrilu Sise xa famille ŋa. Donc, lenki o ra ke ɲusu alli katta xa yi. Ke sebe ga koni dingira be yi, polisenu, a do local villagers, hibe ga ni Saɲa debi lenmu ŋa, a do chief of village of Saɲa, a do Saɲa debugumu, a do masoŋu, i su da upload ndabari, i su soxo Abubakar Jawara da ŋa ni, a di gida yigo nda kebe ga ni, i su soxo Haji Jawara da ŋa ni, a di gida yigo i ga tini kebe da ŋa ni Abubakar Jawara, Gambia consulat kebe taxunte ŋa Angola. I di soxoyen xa koyiya, a di nuŋarinde, a di tigande, nanti gara ke ŋa ni siri dunka be wutu. Yo, kenin ke me digame ɲa yi. O su watu nanti ke golle be Abubakar Jawara ga mundana i men taxa yi, ke ni mansa kunda golle ɲa yi, ke ti civilian golle yi. Xa ti da ke dabari, woyro na ti nanti, waxatini yogonu, a do dingirani yogonu, o maxa taxu nanti, o na mansa kunda terinkana ken su dabari. Hini yogonu wadi, as a civilian, as a good citizen of Gambia, an ɲi me raba gilli, an na partake, ke ɲa wure na an xa na an kitten londi xibare ke, an xa na contribute. A su ni national development ɲa yi. A su na jamaane ɲa degene kaane. Ke ɲa ɲa dalile ŋa, i ga munda na ke golle dabari. Lenko sefe n pointe na ke ɲa kamma nanti, golli siri ɲaŋeye, mentayi. Polisenu i kontani, mina koni sefe noxondi, nanti soronga complain kebe Saɲa noxondi, i ga tini security, tangande, a do kisiye, ko Saɲa renmun tangande do kisiye, ken ga ra soron la samano. I ti i ra nta gollini without accommodation. I ra nta gollini place ga nti maxa. Mana polisinka ga nti maxa. Xa i ga na ke polisinka kita, i na kati gollen dabarde, xo i gi gollen da, a ga n xawa moxo be. I ku, i na Saɲa debe noxondi to serve Saɲan people. I kun na Saɲa debe noxondi na Saɲa renmu ɲa daga ni tanga. I kun gollini Saɲa renmu ɲa daga ni. I kulli sababu ŋa Saɲa village noxondi, ken ni na Saɲa renmu ɲa daga ni tanga. O na ti lenki o ra ke news a kita xa daga ni. O na yille sagene news ke headline ŋa. Nanti March 19, 2021. Abubakar Jawara, Dutch Global Trading Company kama, a di gida yigo i ga tini kebe da ŋa ni Haji Jawara, Gambia consulat, kebe taxunte ŋa Angola, ku ɲa n daga Saɲa yi, i ga da mitini xoren kitano ŋa ni, mitini ke ɲi i do Saɲa polisenu ɲa naxa, a do Saɲa debi lenmun di debi gumu, a do masoŋu, a do journalistenu, ku benu ga da ke xibare raga na cover. I daga sababu ŋa Saɲa ke ɲa ni nanti, Saɲa polisinka kebe ga bi koy danginte ke yi. A biyen sababu ŋa ɲa, Saɲa honnan xayu, Jibrilu Sise kallen ŋa, ken butte a da toxe, i ga proteste Saɲa noxondi, mi proteste ye ŋa kiɲene polisinka ŋa na i mbella i na bi xa xeremendew, i keri na ken polisinka raga na taga xadi, na ɲa polisenu ŋa munda an tage moxo be. I daga yen noxondi xadi, i ma ɲa seda xa, i da wari nanti katana xa haga joppe no ŋa ni polisenun ka ɲa ni, haga joppe bane a sigindinde, ama har kiɲe na xanen ŋa. I da ken xa layidu ŋutu nanti wa ken xa tagana na timmandi. Donc polisenun ni ra xembugu kendi. Mansa kunda ni ra xembugu kendi. Ku xubu filli, i wi tagana, i ni complete ndi, xo polisenu ŋa munda a ɲa moxo be, ma ke ŋo na ti xo Saɲa renmu ŋa munda a ɲa moxo be. I gollen ta xempene ken xa bane de. Saɲa danke polisen ka, i ni dinte ŋa technology devices suwa, xo technology ɲokke suwa. Hibe ga xo computer, tablet, a do hotara ney. I wa dingira ke, i wa computer lona su noxondi. Polisenu ŋa katini gollen dabarni moxo be. Woyri sasa hibe ga xo tangande security. A do korosinde, ke lanta ɲaana jama lagare dan ku technology no halle, hibe ga ni computer ŋa di tananu. Donc, ke ɲa ni, a ti wa a su furnish nti computer ŋa, xo polisenu ŋa munda a ɲa moxo be. Ken dangi falle 15000 dalasi, i wa ke ŋutu na kinni Jibrilu Sise family ŋa, A do ke project be i ga ri na joppa, a ni kosinu 2.2 million dalasi. Hibe ga ni 2,2 million dalasi. Ku be ke siginden baane a ni kosunu ke ŋa. Computer nu ku taxen ta ken di. Lenki, o do ke news walle xa dangani. O na ti xa dangani, sere be ga ra news ke ri ti xa dangani, ke ɲa ni Soninkara Gambia Musa. Sere be ga no o news ke fayi, an na please, an na like, an na subscribe, an na share, tananun xa na wari what is going on in Gambia. Wori xa like nde, a do subscribing, ken no de mana YouTube go video nu kura gani gi sankini, seren po gabe nga daga ni wari. O na ti xa dangani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.